Oke teman-teman, terima kasih karena sudah klik video ini. Tapi jangan lupa klik tombol like, subscribe, dan nyalakan loncengnya. Let's go. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Kita sudah sampai di lokasi mancing malam ya teman-teman. Tapi dimaklumi karena kondisinya ini malam hari teman-teman. Teman-teman lagi semua pada rakit pancing. Biasa Rockman. Sorry. Starletnya teman-teman. Lagi teman-teman. Lihat lagi teman. Udah, ada yang ada. Beli kita.